Alors le fromage c'est compliqué. Ouais, c'est vraiment un truc compliqué. On a vraiment l'impression que ça appartient à la tradition française, tout comme le vin, que ça va super bien ensemble. Et pourtant, qu'est-ce que c'est difficile à accorder. I was walking down the pebble ground when En fait, le fromage, typiquement, ça arrive après la viande dans notre gastronomie française. Donc, on est sur une belle bouteille de vin rouge au moment de la viande, parce qu'on aime ça. Et on a envie de continuer au vin rouge. Et c'est dans la tradition, le vin rouge et le fromage. Et pourtant, et si c'était l'inverse, les vins blancs souvent amènent leur vivacité pour contrer le côté gras du fromage, amènent une certaine fraîcheur. Et alors que les vins rouges, eux, amènent leur tanin qui amène une certaine dureté face au côté lactique du fromage. Donc non, c'est compliqué. Par rapport à ce qu'on a ouvert sur la viande, sincèrement, il ne faut pas se faire donneur de leçons. Là, moi, je vous parle d'accord, mais et vins, si on s'amuse, on est entre potes, on fait comme ça une petite déguste, et on goûte différents fromages, différents vins. On va se rendre compte que souvent les blancs sont meilleurs. Mais si sur la viande, vous avez une belle quille, un flacon qui vous plaît, continuez, arrêtez-vous pas là. C'est souvent compliqué de changer de vin, donc il ne faut pas se faire donneur de leçons. Faites-vous plaisir. On arrive parfois à un moment du repas où finalement on est moins dans la dégustation, on est dans le partage. Allez, faites-vous plaisir. Si votre plaisir c'est de continuer avec la même bouteille, ouvrez-en une autre. Mais dans l'accord mets et vins, souvent c'est quand même de revenir sur un blanc éventuellement. Quitte à ouvrir une bouteille, changez, ouvrez sur un blanc ou sur un vin rouge un petit peu jeune et très fruité. Alors effectivement, on a beaucoup d'accords de terroir en France. On a un certain nombre de régions comme le Jura où on fait de magnifiques comtés, puis on va faire des vins jaunes sur cépages savaniens qui vont à merveille sur le comté. Dans la région du Val-de-Loire, la ville de Chavignol, au cœur de l'appellation Sancerre, fait des crottins, des fromages de chèvre assez exceptionnels. Et en même temps, effectivement, on va pouvoir servir donc ce vin de Sancerre avec le fromage de chèvre du crottin de Chavignol. Et puis, on a également des régions où on fait des grands fromages comme la Normandie avec le pont-l'évêque et les varolés. Les camemberts de Normandie, où là c'est beaucoup plus compliqué, on n'a pas de vin, mais on a du cidre. On peut s'amuser à des accords régionaux. Un cidre sur un camembert, pour peu qu'il soit, on le met dans une petite feuille de brique chaud comme ça, une petite goutte de miel dessus, vous savez, un vieux cidre dessus, et ça peut donner des choses assez exceptionnelles. Maintenant, ces fromages un peu puissants, ce fromage de vache de Normandie, avec beaucoup de caractère, un bel affinage, les fromages du centre de la région, grande région parisienne, comme les bries, parfois sont assez compliqués sur les vins rouges parce que cette croûte fleurie a une tendance souvent à devenir un petit peu amère sur les tanins du vin rouge. Donc on va pouvoir ou essayer des vins rouges un petit peu légers, type les vins de Gamay, du Beaujolais par exemple, ou pourquoi pas sur certains vins blancs avec un petit peu de caractère. I was walking down the pebble ground. Le fromage aime la douceur. Il n'y a pas que les hommes qui aiment la douceur, le fromage aussi aime la douceur. On va pouvoir s'amuser sur les fromages, un petit peu de confiture, comme on fait sur les osso-irrati. Là, on est au Pays Basque, on va servir ce fromage de brebis avec un petit peu de confiture de cerise noire d'Ixassou, par exemple. Le fromage souvent aime bien qu'on lui atténue, qu'on vienne le calmer, qu'on vienne calmer ses ardeurs avec un petit peu de douceur. Et de la même manière, on va pouvoir servir des vins moelleux, voire liquoreux, comme un des grands classiques. Ce sont ou les grands Porto ou les grands Sauternes qu'on va servir sur les fromages à pâte bleue et persillée comme le Roquefort. Ça fonctionne à tous les coups. On amène la douceur pour calmer l'ardeur un petit peu de la pourriture, qu'est cette couleur bleue qu'on a dans le fromage. Built in a tiny cottage, gone down by the sea. Alors les laits de vache, d'une manière générale, vont s'accorder soit avec des blancs, soit avec des rouges assez souples. Après, c'est le mode d'affinage qui va changer un petit peu. On va faire attention de ne pas mettre des vins avec des tanins trop durs, donc trop jeunes, trop anguleux, des cépages cabernets un petit peu encore jeunes, un peu marqués. Ça, c'est compliqué, même sur les fromages de vache. Mais on peut trouver beaucoup de vins rouges qui peuvent aller éventuellement sur les fromages de vache. Les fromages de chèvre, classiquement, le vin blanc, un peu vif, un peu frais, un peu tendu, les cépages sauvignons, les chardonnays, le sud de la Bourgogne, le pied de la roche de Solutré. Là, on va trouver des petits accords sympas sur des chèvres, des blancs jeunes, vifs, tendus comme ça sur les fromages de chèvre. Les fromages de brebis, on peut effectivement les accorder avec soit des vins blancs avec un petit peu d'onctuosité, voire même des vins parfois un peu moelleux, selon comme ils sont affinés, selon si on est sur des purs brebis ou sur des mixtes. L'affinage là va être très important, mais moi j'ai une tendance à bien aimer les vins légèrement moelleux sur les fromages de brebis. Les brebis des Pyrénées par exemple, s'accommodent bien avec les vins blancs un petit peu moelleux. Here's as sweet as lemonade, drunk En fait, les vieux vins, faut oublier. Les vieux vins sur le fromage, c'est une hérésie, c'est une erreur.
c'est bête, c'est dommage, parce que là, vous allez gâcher une belle bouteille. Si vous avez, au cours d'un repas, vous allez avoir un vieux vin, vous voulez placer ce vieux vin, c'est la belle quille que vous regardez dans votre cave depuis des années, vous voulez faire plaisir à vos amis, ouvrez-la sur le plat principal. Là, vous allez en profiter. Sur le fromage par définition, c'est un petit peu rustique, ça a des arômes un petit peu grossiers parfois, un petit peu fermiers, un petit peu comme ça, ruraux. Et vous allez lui mettre dessus un pommard 1985, j'en sais rien, l'année de naissance de votre nièce, et vous allez vouloir vous faire plaisir avec un pain fin, délicat, complexe et élégant, en totale opposition avec cette force un petit peu grossière parfois du fromage chaud. Non, les vins vieux vont trop se faire bousculer par le fromage, privilégier les vins rouges, jaunes, fruités ou les vins blancs, mais on évite les vieux vins sur les fromages. carrying all the wood that he could carry. On a l'impression que le fromage et le vin ne se comprennent pas tout le temps et pourtant ils vont super bien ensemble. Allez, on va privilégier les vins rouges un peu légers, vifs, frais, jaunes sur les fromages ou les vins blancs qui d'une manière ou d'une autre vont souvent beaucoup mieux sur les fromages que les vins rouges. Voilà, on évite les vieux vins et les vins trop puissants. Et puis faites-vous plaisir.